lbaṣel-nni. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi wwiɣ-awen-d seksu s tẓemmit, nekkni s-neqqar, neɣ tameqfult. D taẓidat, ḍefret-d yid-neɣ ad tt-id-twalim, ncallah. Ad neḥwiǧ llubyan akka mange-tout tazegzawt, ad tt-nbbi akka d tamecṭuḥt, tabaṭaṭat tameqqrant, taṭumaṭict, tafelfelt, tibṣelt tameqqrant, cwiya n texsayt. Nekk d taxsayt tebḥit i s-xedmeɣ, akken tzemrem ad txedmem lkurjit, akked leḥcic-agi nekkni neqqar-as amermur, yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa, akked cwiya n leḥbeq. Tura ad twalim amek ad tt-id-npripari. Tura ad nezwar di leḥcic-agi, aql-at nebbi akka d amecṭuḥ. Leḥcic-agi yettemɣi-d weḥd-s, yettemɣi-d, iḥemmel aman. Deg ijerdan i d-yettemɣi. Nebbi akkagi d amecṭuḥ. Xaṭer ad nezwar deg-s. Nekkni neqqar-as tiẓemmit. Ma akkagi leḥcawec neqqar-as tiẓemmit. Lahina nniḍen anda akk nettarra kan d lxeḍra, neqqar-as abumeqfuy neɣ tameqfult neɣ takurut. Kra wagi d zzerriɛa-ines. Yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa leḥcic-agi. Akka neɛreḍ ad nebbi akk d amecṭuḥ. La wi s-irennun ijeǧǧigen n texsayt. Nekkes akka wigi iqeɛden akkagi yeɛṣan. Tura mi nekfa akka akk s unegzum, meɛna nekk ssardeɣ-ten qbel ad t-bbiɣ akkagi, terṣim daxel n waman, teǧǧem un bon moment, akken ma yella cwiya yellan ad d-ikkes. Ah, nebbi akkagi d amecṭiṭuḥ, ata. Wa s-nerr cwiya n lmelḥ. Ad nexleḍ akka, wahna ad d-ifur d amezwaru. Nekkni lḥal nhegga tasilt, nerra-yas aman, aseksu, ad t-tayzal, wamek ad nebdu, ad ngezzem lxeḍra-nneɣ. Tura nruḥ ad nesmir wagi d amezwaru, ad nezwir. Ad s-nerr akka aɣummu, asaci. Ad neǧǧ akkagi, nruḥ ad d-nernu lxeḍra-nni nniḍen. Ad nernu llubyan, ad tt-nerr kif kif cwiya n lmelḥ akka. Mi terram yiwet n lxeḍra, ad s-terrem cwiya n lmelḥ. Wa tt-nernu sufella-agi. Ad nexdem ccɣel n les étages. Kif kif ad t-nɣum akka. Wa s-rnuɣ yiwet n tbaṭaṭat. Tura ma tḥemmlem lbaṭaṭa, tzemrem ad tt-tketṛem. Tura lxeḍra-agi kul yiwen ad yerr la quantité s-ihwan. Ad wen-d-fkeɣ kan la façon amek i tt-nxeddem. Xaṭer ma d tiẓemmit, ur nɛeddu nettarra ya lbaṭaṭa. Nettarra kan leḥcawec, lebṣel, ṭumaṭic. Mi ilaq ad tessewweḍ akken ḥemmlen wexxam-ik. Snernu kan baṭaṭa, tsenbit amecṭuḥ. Deg uzɣal dagi ntett. Lha mliḥ. Tagi daɣen kif kif, ad s-nerr kan cwiya n lmelḥ. Wa tt-nerr daɣen ad teffer. Tagi nettu teǧhid megzem. Wa s-nerr aɣummu akkagi. Daɣen ad d-nkemmel taxsayt. Nekk tura sxedmeɣ taxsayt-agi n tebḥirt. Kunwi tzemrem ad tesxedmem lkurjat. Nekk ad s-rreɣ kan taɛeqqayt, xaṭer ur yi-tt-tetten ara. Kunwi tzemrem ad terrem kif kif la quantité lbaṭaṭa, taxsayt. ad tesseɛdiyem. Lḥaǧa tḥemmlem, tzemrem ad tt-tessemdem. Kif kif, ad s-nbakka d tamecṭuḥt, ad s-nekkes akka wagi. Yettirẓig ma ad iddu di lmakla. Ad s-rreɣ cwiya n lmelḥ kan, akka, ha. Ad tt-nerr daɣen ad teffu. Wa negzem tibṣelt-nni. Nekkini, tiẓmit ḥemmleɣ ad s-rreɣ lefṣel aṭas. Ttiẓid yis. Tura wa yettebbi-t akka s ticriḥin timeqqranin, wa yettɛawad-as akka. Bbi-t akken ad yelhu, akken ad d-iddu di tɣenǧawt. Yerna ad yefsi ɛla kulli ḥal. Akken tḥemmlem bbit. Voilà. Win iḥemmlen ara lebṣel, yezmer ur tt-yetti ara, kan tabṣelt tamecṭuḥt. Ad s-rreɣ kif kif lmelḥ, wa terra ad d-ifuṛ. Ad nernu akka taṭumaṭict. Ma tella tezgzawt xir. Ma si tebḥirt tzemreḍ ad tekkseḍ tazegzawt. Akka i tt-iɣin. Ad s-nernu cwiya n leḥbeq. Ur tesɛam ara, tesɛam rtwen iqquren normal. Akka d wagi frais. Tebbim akka d amecṭuḥ. Ur mu tḥemmlem ara, tzemrem ad terrem kan sufella lxeḍra-nni, tsersem kan akkagi d lqerb deg wul-ines. Ad s-d-bbiɣ cwiya n tfelfelt. Tzemrem ad terrem aqesḥan, iḥemmlen aqesḥan. Tzemrem ad tessersem kan akkagi sufella useksu-nni. Ur t-tebbim ara. Ad s-rreɣ cwiya n lmelḥ. Wagi d aneggaru, ad t-nerr ad d-ifuṛ. Nerra akka sufella. Ad s-nerr asaci, ad s-nernu aɣummu-ines, lɣum-ines. Kenwi ur tecɛit ara mliḥ lgaz, ɣef awen-tecɛer. Yernu ur s-tkettarem ara aman mliḥ mliḥ, neɣ mačči ad d-taf yiwen akka d tasawet, amzun ad teffeɣ, amzun tewwa deg waman. Aqqa teqqes lefwar. Et voilà. Tura mi tɛedda kan nefṣ n ssaɛa, nvirifyi ma tewwa. Ad nwali qbel llubyan-agi yettɛeṭṭiyen. Voilà, tewwa, leḥcic-nni kif kif. Yewwa bien. D lbaṭaṭa-agi sûr tewwa, madam yewwa llubyan, ini wwan akk. Hata. Acu, ur ttɣeffilet ara fell-as akken i wen-d-nniɣ ɣef waman. Sya da, rnut-as aman i tasilt-nwen, tugi. Ilaq ad tewwa akkagi, ha. Ulac aman dagi. Tewwa s lefwar. Ad tt-id-nxebbel, ad tt-id-twalim yid-neɣ, ncallah. Ad wen-d-kkseɣ wigi s twayma complètement. Voilà, ha-tt. Tura nɛedda ad tt-id-nxebbel, nekkini wejdeɣ-d akkagi ṭṭɛam, seksu. Plusieurs fois i t-xedmeɣ yid-wen. Voilà. Ata, tura ad nebdu ad nexdem le mélange. Nezwir akka seg wa. Acu ur ttxelṭet ara yakk. Ddmet-d akk, ciṭ sya, ciṭ sya. Un mélange akka. Yernu ur ttxebblet ara yakk ɣef tikkelt, xemmet-d kan ayen ara teččem. Tura dagi wagi ad s-d-rreɣ zzit tmurt. Tura win yessexdamen zzit tmurt ad yexdem amerṣu n wudi. Ad tt-nxelḍ akkagi, ad tt-nedhen bien. Tura dagi ad d-terram seksu. Llan kra ḥemmlen ad t-ččen akkagi kan. Nekkni nettarra-yas seksu. Ilaq ad tṛedmem mliḥ. Ayen yeɛnan akk tiẓemmit, tameqfult, tḥemmel seksu ad yeṛdem. As-d-rnu. Kra ḥemmlen-tt akka. Ad s-rnuɣ cwiya n seksu. Ata ma wam txuṣṣ ddhan, ad s-nernu cwiya n zzit. Voilà. Tura ad nxebbi akka s aḍebsi. Ad s-nernu tamellalt. Tura kan akka de côté. Tififelt, évidemment. Akked umerṣu n lebṣel. Voilà. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n la vidéo, attan tiẓemmit-nneɣ tewjed. Teshel maḍi ad tt-id-txedmem. Ur tettut ara kan s les j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, ncallah.